Jadi iya ayat e parenta mengurangi istri, bukan menambah. Tapi ustaz e napake untuk menambah istri. Nah, kira. Jadi itu perintah mengurangi ko menurut sebagian mutafsir. Tapi mega gasa de, iya nuru perintah mega baine. Nah, inilah sehingga berbeda. Makkitu, Pak. Apa iya metto je tu makkunrai, Pak. Tania hak pakai memang toni. Iya, hak pakai. Karena hak tamlik. Tania hak milik. Iya nengka makkunrai makkeda kita saling memiliki, de gaga iya tu. Iko mi yappunnai apa iko yelli. Makkiro. Nawa-nawai gare. Iya ko engka HP na idi wajai kan idi melli. Iya ko pura tawaja niga punna, kan idi. Tapi nappunnaiki ga HP we? De. Iyanatu ampai ni makkunrai namo kasiratu makkeda utellako, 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 de nulle berlaku tella e. Namo maddandu-dandu, utellako, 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 de nalaku. Na iyaro ane namo cicemmi napau berlaku to, nasaba alena memang to punna. Makkiro. Iyami nawedding tatteppa tellae narekko loki pengadilan agama, laiwakilkan tomi pengadilan agama mi patatteppai. Ente. Makkitu jaji aja. Makanya perempuan itu dimiliki, tapi perempuan tidak memiliki. Kiro, iya ko makkeda saling memiliki salah ladde iya tu. Ina tu ampe makkeda manta sapi aja lalo na melo paramiso ko baine ko meko mabbaine. Apa nantennia tu? Oke. Makkiro, tapi aja tacure de. Bettuanna engka ka mama dempa. Massu'na iyaro agama ka makkedani hakku tamlik. Makkiro, Pak Bu. Ita paham? Iyana tu ampai analoginya begini. Meka melli HP. Aku tanya siaga ellinna. Kada 4 juta. Wajani. Makkunrai ka makkoro dihitbah, siaga maharna, seperangkat alat sholat. Dibelancana 100 juta. Wajani. Iya punnai. Tapi ko meka melli HP baru, wedding ga? Wedding. Makkiro. Iko purani melli HP, purani waja itaro, ah, meka melli HP baru, sappa siki. Begitu analoginya. Jadi itu ampe makkedani hakku tamlik. Tapi idi aroanewe tingerangi amanah itu istri. Amanah. Ya ko masalah salah itu iko tiganrusu. Itu ampai ko de nasempajang makkunraie, na de nengka nappangaja lakkaie, tette ki jemmui ko aroanewe. Tapi ya ko lakkaie de nasempajang, itu makkunraie de na yakkutanang matu kutu nasaba memang bukan tanggung jawab. Cuma kalau saling mengingatkan itu lebih bagus. Jadi makkunrai sabbaraki, ko de nasempajang lakkai tatillau dongengngi, apa itarima tu dotta.